To nema. Pa ja ću izgledati. Kad koč, koč! Tako samo dole. Nemoj ispred, pa je tako je mrtvo, pa je. Tak. Tu između drveća. Nazad! Samo je ukresim kad ko. Tako, bravo! Ako i malo ovako u koljenima, ne okrej se sad. Ovako malo, op. Pa nije to nikakvi pad bio, šta je s tobom? Na stranu mora tu staje. Joj, što ovo nisam imao u pičke. Stani. Sad te briga, imaš osiguranje. Tako, tu je mrtvo pao. Sad bravo, koči, jej! Sad u rikvers, bravo! Majstora, vide. I u rikvers vozi. Ej, Brko! Ja, Brko! I niko mijenja se negdje. To majstore! A dobro je zakočit majstore. Ajde grešnice. Ajde grešnic. Haj. Ha? Ja? Pa prekorači. Niko nije ljepše. Neću kupati. Nećeš, ajde. Pa voz vas, ko ću voziti? Evo vas, kak nema, svi vas. Vidite.
Kako vidiš kako on ide? I on ne zna, evo, čovjek uči se, vidi. Ajmo curice, ajmo dječaci. Tak, tak. E to, nemoj ići. Hajde. Evo ga, naš grešnik. Sjebavo se, nisi se pomolio kad si krenuo. Ma jesi, ali šta vredi kad si grešnik, moraš prvo ispovijed. I to moraš se meni ispovijed, jer... Tu lijevo, sad ona plava tabla, tu lijevo, da. To, sad, stagni se malo, desnu, izbaci zadnju stranu, to, svidio, to, ajde, ne boj, sam tako, svidio. Kad doš u lijevo, malo desnu, tu sad, lijevo moramo skretati, nemoj tu desnu. To, majstore. To, majstore! Skupi noge! Odlično je, Majko, odlično bilo. Odlično. Vidi ga. Sjeva. Pa malo te jebeš od grešnika, inače ostalo je sve dobro. Nije čudo što sve poleto po glavi kada je snijega jebo. Tako je. Tu i onda tamo lijevo, da ide oni dolaze tamo, onaj plavi, tamo idemo, ajde. Sad sam, brzinu, sagni se, u koljenima, stavi koljena još. To, tu daj mu žiške. Čudi, sjutio sam od tovanje pao. Jebe me. Ajmo, dečki! Na vrbi glave i kupanja sunčanja. Šteta što niste imali sad upoje njenu kameru. Kako je bio pao čovjek. Ona voli plažu gdje se tada nose male negačice. Na svaki čukras vidi guzu moje. Hajdemo u planije. Vamo! Jer tamo, Hajdemo u planije. jer tamo. Mijenja se. To! Sad ide tam desna krivina! I niko mijenja se negdje. Čekaj koni. Ajde. Neće li čekaj još sad. I niko mijenja se negdje. To, majstore! Ajde. Su i gojzerice. I niko mijenja se. Ovo su vam skijaške gojzerice i možete s njima, evo vidite.